Унэгъо зэкӏужьым ылъапсэ хэта зыгъэуцурэр? Хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ сыда ялъытыгъэр унагъор зэхэмызэу зы гъэшӏэ гъогум зэшъхьагъусэхэр къырыкӏонхэм пае? Хьатыжъкъуае щыпсэурэ Мырзэкъанэхэм яеплъыкӏэхэмкӏэ къыддэгощагъэх. Унагъомрэ шъыпкъэныгъэмрэ шӏулъэгъуныгъэмрэ ямафэ тефэу Унэгъо зэкӏужь зыфиӏорэ щытхъуцӏэр ахэмэ афагъэшъошагъ. Мырзэкъанэхэм гущыӏэгъу афэхъугъ Борэкъо Фатимэ. Мэрзэкъэнэ зэшъхьэгъусэхэу Аминрэ Нафсэтрэ яунагъо ыныбжь илъэс 92 хъущт. Зыч-зыпчэгъоу, зэгурыӏоныгъэ яӏэу ящыӏэныгъэ гъогу къызэпачы. Унагъо зашӏэм Амин илъэс 92, Нафсэт тӏокӏ ыныбжьыгъ. Зым дзэ къулыкъур къыухыгъэу Хьатыгъужъыкъое колхозым водителэу щылажьэщтыгъ, Нафсэти апшъэрэ гъэсэныгъэ иӏэу ӏоф ышӏэщтыгъ. Пшъашъэм ишӏэныгъэ аспирантурэм щылъигъэкӏотэнэу гупшысэ пытэ иӏагъ, ау инасып ащ ыпэ ишъыгъ. Сишъэогъу кӏалэ горэ мы ягъунэгъу махълъэщтыгъ, Пщыжъхьаблэ. Арти джай горэ сыздищи, зэ-тӏо-щэ сыздищи, Мыяди зэтисынэу хъугъагъэ ешхэ-ешъо яӏэу. Адрэ хэт сыздэкӏуам ешхэ-ешъо яӏэу сыздэзыщам мыяди тисынэу хъугъати, джа дим щыслъэгъуи. Джары ыуж сикӏыгъэп къэсымыщэу. Охътабэ темышӏэу Амин Пщыжъхьаблэпхъум лъыкӏоу регъажьэ. Къыхьынэуи рехъухьэ, игухэлъи ыгъэцэкӏэнэу фежьэ. Ау пшъашъэм иджэуап пытагъэ. Тыщ унэм къамыщэжьэу Нафсэт ашӏокӏыгъэп, къыздэкӏожьыгъэ ным игущыӏэ пхъэшагъэ. Сянэ Хьатыжъкъоепхъути, Дунаим сызэрыкӏожьыгъэр ыгу рихьыгъахэп. А лыр тэтиеми ыӏуагъ, къупшъхьэр тэтиеми лыр Хьатыжъкъуай, сэ Хьатыжъкъоепхъу сыд хьайнапэ къысэпшӏагъэр, кӏо сянэ лӏэщт сыкъэмыкӏожьмэ мыхъунэу. Шъхьаем сятэшыпхъухэр лъэшэу щытти, сятэшыпхъум сахищи, джа зэхэтым яди сищи, сыкъэнагъ, сыкъэкӏожьыгъэп. Етӏанэ ятӏонэрэ пчыхьэм грузовой машинэкӏэ къакӏохи, бэ къэкӏуагъэр Хьатыжъкъуаехэу къакӏохи, сыкъащэжьыгъ. Нафсэт къызхэхьэгъэ унагъом бысымгощэ нахьыжъэу Пщыжъхьаблэпхъу къыщежэщтыгъэ. Нэнэжъыр ныси благъи фэхъугъэхэм лъэшэу ащыгушхукӏыгъ, псынкӏэуи зэгурыӏуагъэх. Сыкъызхэхьэгъэ унагъом ныо ӏуш дэдэ исыгъэти, ари Пщыжъхьаблэпхъути. Къыскъоуцуи, сыд щыщ сӏощтми, тшӏэщтми, ай ыӏощтыгъэ. Кӏо, ай сяни сяти къышӏэжьыщтыгъэп, джаущтэу 103 шъэрэ щырэ гъэшӏэгъэр, ныо ӏушэу щытыгъ. Ай Пщыжъхьаблэпхъу зэрымысыр цӏыкӏо унагъо хъурэп, ыӏоти, джар сыгу сэри зышӏуигъэшӏыжьыщтыгъэ сызэрыпщыжъхьаблэмкӏэрэ. Джаущтэу Мэрзэкъанэхэм яунагъо щыӏэныгъэм хэуцуагъ. Амин илъэс щэкӏ фэдизэ колхозым щылэжьагъ, ащ ыуж непэ къызнэсыгъэм къоджэ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэм ӏоф щешӏэ. Нафсэт кӏэлэегъаджэу зылажьэрэр илъэс 92 мыгъэ мэхъу. Ублэпӏэ классхэр ары ригъаджэхэрэр. Зэшъхьэгъусэхэм сабыищ зэдагъотыгъ, зы кӏалэрэ пшъэшъитӏурэ. Пстэуми гъэсэныгъэ зырыз арагъэгъотыгъ. Кӏалэм ынэхэм макӏэу алъэгъоу къэхъугъэми, ар щыӏэныгъэм пытэу хагъэуцуагъ. Массажист бэлахьэу мэлажьэ, пшъэшъитӏум ным исэнэхьат къыхахыгъ. Къорэлъф-пхъорэлъфхэри яӏэх. Унагъо пшӏэнышъы, упсаунэу уисабыйхэр упӏунышъы уфаемэ, таущтэу къэпӏощта, узэдэпсаущт. Общий языки къызэдэбгъотыщт. Акъыл къыфэбгъотын фае. Узэфэгубжынышъы, мысынышъы, зым зыр фимыгъэгъужьэу, зым адэ хэмыукъо щыӏэп. Сэ зыгорэ ыгу римыхьын горэ къэсӏуагъэмэ, ар къыспиубытыжьынышъы, афэдэ хъущтэп. Егъашӏи афэдэ тхэлъыгъэп. Чӏыпӏэ хьылъэхэр ящыӏэныгъэ къыхэфагъэхэми апэрэ мафэм щегъэжьагъэу Аминрэ Нафсэтрэ яшэн зэтырагъэфагъ. Зэгурыӏоныгъэрэ зэдэӏужьрэ яӏэу непэрэ мафэм къэсыгъэх. Хьакӏэри якӏас, нахьыжъми шъхьэкӏафэ, нахьыкӏэми лъытэныгъэ афашӏы. Бо унагъо гупсэф, бо унагъо тынч, мары тэ тызэхахьэ тызэхэкӏэу щыт. Непэп зытшӏэрэр къэсӏуагъ, илъэс щэкӏ хъугъэ. Дэхэ цӏыкӏоу зэдэпсэух. Аминэрэ ежьырэ щысэ тепхынэу щыт. Ныбжьи гущыӏэ ӏае зэраӏуагъэу, зэтекуожьыгъэхэр, зэфэгубжыжьыгъэхэр слъэгъугъэп. Унагъо пшӏэнэу уфаемэ, адыгэ шэн-зэхэтыкӏэм, намысым къызэрэдилъытэу узекӏомэ, зы мафи, зы сыхьати узэрэхэмыукъощтым зэшъхьэгъусэхэм яцыхьэ телъ. Ары щысэтехыпӏэ унагъом ишъэфэу алъытэрэр. Аужырэ гущыӏэр зиӏэр сэ къызэрэсӏонымкӏэрэ. Сэры зиӏэр, конечно, хозяиныр ары. Адрэхэр таущтэу пӏощта а яӏори адэ учитывать сэшӏы, мыст ара аужырэ гущыӏэр сыд тшӏэтми, сыдкӏэ тызекӏощтми, сытми сэры. Бзылъфыгъэм мэхьанэшхо унагъом щыриӏ. Хъулъфыгъэр хъулъфыгъ, ау бзылъфыгъэр унагъор дэхэщтми, унагъор цӏыфмэ алъытэщтми, зэкӏэ зыӏэмычӏэ илъыр бзылъфыгъэр ары. Лӏы дэгъу, лӏыр дэгъущтмэ, лӏыр дэгъу зышӏыри бзылъфыгъэр ары, унагъор дэгъущтми зышӏырэр бзылъфыгъэр ары. Невидимый фронт зыфаӏорэр а бзылъфыгъэр. Зыгъэпсэфыгъом кӏуагъэхэми зэшъхьэгъусэхэм акӏуачӏэ из яӏофшӏэни лъагъэкӏуатэ. Унэгъо хъызмэтри дахьы, хатэр алэжьы. Агу зэӏухыгъэ зэпыт, гупыкӏ яӏ, къадэхъурэмкӏэ цӏыфхэм адэгощэнхэм ренэу фэхьазырых. Машалахь, машалахь, мары кӏэсмэ мызэ еплъ. Дэгъу дэдэ нахь. Зы удобрение зыци нэдгъэсыгъэп, джащ ежь ежь къэхъугъ. Борэкъо Фатим, Андрей Дубовик, тхьамафэу икӏырэм.